Langkai janalong eviction alam kia potak pini nithom ke chokalong suluk sodak pen arni ke thon. Labang song bong sitame hum kep susah hem ki pripot. Pini thare ni final cap arni International Women Day celebration arni ke London. Hambren along black topping atowar ye Mongol sing timung ari deng pen kang pupon. Pini Indian Red Cross Society district level orientation amai mission pen kitchen pon. Pini hanjang langsung sport session patua klamalong CMSGUYI 2018-2019 scheme labang soka mapan 20 lakhs kepanong pot. Langkai janong eviction alam kia petak pini peni thom kecok asailong. Polis CRPF Forest lapen ARO cokamar atum celangsi puthot eviction damjia panci siglo. Sita eviction asailong aron repen longli kacerai atum towar along tomsi thurpak pen ke khang thip lapen kacesong asai kedeng ajoyne api halapur khojai district pen Karbi Anglong administrative angbong ahoy aputhak ke pang samjia pan pura kachingwai apor ki pipedet ajoyne eviction ke khang thip atum aphan sai jogje lathi charge pinangkok. Sita pini hum kep sose ahem pilong lo bangsa alam kia potak alam kita jiang ringsi dambong di puban bertap mangdang sondom terang lapente sopen terang News 24 Karbi Anglong. Pini thare ni final cap arni International Women Day celebration 8 March 2019 dongkam muka marong sepelong stame talon pom. Mai pi rupali BP lapente kongchun bang pi Purnima timung pi alang litung pen si jalin si bang pharoi siso se soalo tum chetong dung si mesen pen chethan chimum pom. News 24 Karbi Anglong apurang kepan kahum brida mahut nange thamdun atengke. Office doan sitame arni seking haplup nang jipusi chuniri patupo. Labang somai long risak paman pen kecetong dun akhai dongkam mukam tahun komiti vice chairman Rensing Timung lapan ward commissioner Citu Terang Rajan Kramsa alang litung cicetong dun si mailong RDP dun dong si arni kethe binong lo pulotang tenin dum phansi tame isi awar sai nang ki piponai lapu nili tu mahin pen kamat hapon bangke office hai hui si tame pinya somson bangke holiday nang piasonte me parji pusan sini tum bangke pinya bangke kamat hapon apen kacing wai pon Pini hamran rong black topping atobar ia Mongol sing timung ari deng pen kang pupon ingkoi boitha langso MLA LSC kapalo rong mandualong PMGSY 2017-2018 aningkana phaman black topping atobar kimi pini nerkep hamran MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council ia Mongol sing timung ari deng pen kang pupon. Labang sotowar kimi kang pualong kecetong dun khiruni PWD SDO Bisujit Sum VDC chairman Sarsing Phangcho Rat Klembang Longsing Rongphar Vidya Kramsa Dhon Inghi contractor lapente ratatum bangso PMGSY kimi kang puahut cetong dun si RDP dun. News Desk Report News 24 Karbi Anglong. Pini ada porpai kia bapor pen Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro tum methangsa hem along Indian Red Cross Society Assam aro tum pen IRCS Karbi Anglong aro tum seki kipi amai kibi. Bangsa mai long boring phangchu chunbang ahin pen si mai charipon mai long Raj Sharma Program Officer Laba Sharma Disaster Officer Judis Juliram Terang Treasurer IRCS Upen Ingti Managing Com Member Mensing Ronghang Disaster Chunbang pencenglok kethi giding atum cetong dun si mailong RDP dun bangso mailong athepi kis seke kipi lake botor bokan kacelar ahut kosom si munit atum kedut ketak jima lapen kacire mek jima bangso pothak si cetham timum ponsi maing sabjin pen pechun pon. News Desk Report News 24 Karbi Anglong.
Bina da porpai Chris e por malom pen hancang lang so sport station pathua klam along CMSG UYA 2018-2019 skema farman 20 lakhs ke panong pon. Long ek songpon long Karbiang Autonomous Council speaker akai long kiti mori teng pensi ingku pon mate long ek sompo. Alang long kecerap kecitu dun laki JC pathak abaring IM Karbiang Autonomous Council lapente HSA amai pura Pratap Rongphal. Ladat pen piar ada profai Chris sira citema por malom pen puthot mai pedu pontu. Tabang so mai long mai cari pon laki JC pathak abaring IM Karbiang Autonomous Council. Alhi sarpaman pen kecetong dun Karbiang Autonomous Council speaker long kitimung manpeng alhi relief ronghang DSO Dipu Rajendra Rongpi abarim XEM Karbiang Autonomous Council Ram Singh Tokbi abarim XEM Karbiang Autonomous Council pentang lok penam kiti-kiti dong cetong dun hancang langsung pen berita pangdak pon Bisnu Lekhe News 24 Karbiang.